Copa del Mundo. Esto es cadena 3. Le va a pegar Lionel, vamos. El último baile que sea con música. Vamos, Lionel. Ahí está, manos en la cintura. 22-1, 22-2, 22-3, 22-4 del primer tiempo. Penal para Argentina. Está Lionel y Lloris. Le va a pegar Lionel. Lo mira Lloris agazapado. Va a ir Messi para darle. Va a ir Messi para darle. Ahí está Messi para darle. Va a dar la orden el polaco. Ahí está Messi. La orden. Prepara, punta, fuego. Cuando se convierte en el jugador que más minutos ha jugado en una Copa del Mundo. ¿Usted cree que esto es casualidad? No, esto no es casualidad, esto es el destino. A los 23 minutos Messi se convierte en el jugador con más minutos en una Copa del Mundo, convierte en la final contra Francia. Dale alegría, alegría a mi corazón. Eso te pido al menos hoy. Y ya verás que los fantasmas que estaban ya no estarán. Messi está ganando. Argentina está ganando. Le gana Francia 1-0. ¿Quién si no?